Кевин ҩаԥхьа ихала аҩны даанхоит. Есышықәсеиԥш еицырдыруа афильм адунеи аҿы иддырбоит аныҳәа аламҭалаз, аха уажәшьҭа Аԥснытәи ахәаԥшцәа ԥсышәала иахәаԥшыр ауеит. Ари аус алыршахеит Система аинтернет-провайдер иаԥнаҵаз апроект абзоурала. Шықәсык аԥхьа иаԥшьгаз аԥсышәала абжьахаҵара апроект иалсшәаны еиҭагоуп 10 рҟынӡа амультфильмқәеи афильмқәеи. Аиҿкааҩцәа ахшыҩзышьҭра рырҭоит еиҳа аԥсшәа знаало акиносахьақәа. Хықәкы хадасгьы ишьҭырхуеит ауаажәлар аԥсуа бызшәа есҽнытәи ахархәарахь разхьарԥшра, ирмарианы аинтерес аҵаны илахҿыхны зегьы бзиа еицырбо акинофильмқәеи амультфильмқәеи рыла рызнагара. Уажәы ашықәс ҿыц аламҭалаз зхала иҩны иҟоу аҩбатәи ахәҭа, убри аиҭагара ҳаҿуп, ҳахьӡароуп, агәыӷра сымоуп ҳшахьӡо, маҷк ауп иаанхаз, ҳалгоит уажәыҵәҟьа. Зынӡа ихәыҷқәа рзыҳәангьы фиксикқәа ҳәа мультфильмқәа реиҭагара ҳаҿуп. 90 сериа еиҭаҳгахьеит, асаит иҭаргалахьеит. Макьана убра ҳаҟоуп, иҵегь ацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. 180 сериа ыҟоуп зынӡа, иҵегьы ахәыҷқәа рзыҳәан иацаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Ҳаргьы нас маҷк ацәанырра ҳамами, иаҳа ауаҩы инаалаша алаф анеиҭаҳго, иаҳҳәап, аԥсуа лаф иаҳа изылҵуа ҳдыруеит, иаҳҳәап, мультфильмк аҵкыс егьи амультфильм аԥсшәахь еиҭаганы иаҳа ирччахәхар ауеит. Ҷыдарас иҳамоу абри ажәақәа ауаҩы имаҳац, ажәытә ажәақәа ҳхы иаҳархәаӡом. Ауаа шеицәажәо, ажәлар рбызшәа ҳәа иҟами, нас адәахьы ишеицәажәо, есыҽны ауаа рцәажәашьа, убри ауп ҳхы иаҳархәо. Ԥсуаҵас аԥсуацәа хаҵаны, абри адәаҟны ишеицәажәоҵәҟьа, иаҳҳәап, иара асцена иақәшәозар амультфильм аҟны, убри ҳхы иаҳархәоит. Сгәаанагарала, убри азыҳәан ауп иаҳарак ауаа изрыдыркылаз, избанзар, иахәаԥшуа уаҩы аԥсшәа иаҳауеит, аха иаҳәо аԥсшәа изеилымкаауазар, уеизгьы ицәуадаҩхоит азыӡырҩра. Абри, са сгәаанагарала, ашкол аҿы иудырҵо аԥсшәа, уи бзиоуп, хымԥада, уи ыҟаҵароуп, хымԥадатәиуп, аха ауаҩы хәмаррала, лафла, гәалаҟазаара бзиала изнауго иаҳа игәникылоит. Убыс дыҟоуп ауаҩы ԥсабарала, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, ари ҵарадыррами, уаазхәыцыр. Можно? Шәыццакы, мамзар шәагхоит, ҽаанбзиала. Аурыс драматә театр артист Милана Ламиаԥҳа еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа абжьы рхалҵоит ашықәс ҿыцазтәи афильм аҿы. Уи адагьы изныкымкәа амультфильмқәа рҟны ихадоу аперсонажқәа алырԥшхьеит. Даара аинтерес саҵалеит актәи амультфильм ашьҭахь, избанзар, нас, ҳара ҳапрофессиа театр иеиԥшӡам, аха аинтерес аҵоуп, избанзар уажәы абри абжьы хауҵарц азыҳәан персонаж деилукаароуп. Агәалаҟазаара бзиагь сынаҭоит, схы аналасырхәа, сгәы иаанагоит ахәаԥшцәагьы убыс ргәы ҟанаҵоит ҳәа. Актәи афильм «Лука» акәын, амультфильм, убра агероиниа хада аӡӷаб лыбжьы лхасҵон, даара сгәы иахәеит. Нас аҩбатәи «Коко лымаӡа» ҳәа иҟаз, убра ирацәаны аперсонажқәа рыбжьы рхасҵон. Исцәуадаҩын, Анри Гәымба дсыҳәон сбжьы ҵаҟа ирҵауланы бцәажәарц егьирц, аха аччара, ахәмарра ацын азыҳәан убригьы сгәаҿы иаанхеит. Арҿиаратә гәыԥ ахаҭарнак Анри Гәымба напхгара ззиуа абжьҭаҩратә студиа Ама Рекордс аҟны лассы-лассы еизоит аԥсуа профессионалтә актиорцәа. Урҭ ахаҿсахьақәа ирышьашәаланы иалрыԥшаауеит, анаҩс ҟазарыла абжьқәа рхарҵоит. Иахьазы аусура еилашуеит Џьамбул Жорданиа истудиа аҩнуҵҟа. Иара аԥышәа бзиа имоуп амультфильм маҷқәа рзы адублиаж аҟаҵараҿы. Афильм ду аус адиулоит раԥхьаӡа акәны. Раԥхьаӡа инаркыланы иҳәатәу, иара шахәҭоу аҟара агәра ганы сымоуп. Иара ҳа ҳтәқәагьы ҟаҵалатәуп, аха ҳа ҳтәы макьана иахьынӡаҳамам, заҟа иаҳзеиҭаго, заҟа ԥсышәала иаҳзырцәажәо, убри аҟара ҳара иаҳзеиӷьуп. Аԥсуа бызшәа азыҳәан ибзиоуп, ара изҳауа аҿар рзыҳәан ибзиоуп, заҟа ираҳауа, убри аҟара абызшәа аус ауртә иҟалоит. Уи нас умаӡа дуӡӡак ҟаҳамҵозаргьы, иҟаҳҵо акәты еилш акәтаӷь шырҳәо еиԥш, ҳаргьы абас иҳалшо ала ҳбызшәа ҳацхраауеит ҳәа убыс агәыӷра ҳамоуп. Абри абыржә ҳа ҳазҿу аҩыза сара режиссиорк иаҳасабала аус ацумулаӡац, са еиҳараӡак амультик хәыҷқәа ракәын иҟасҵоз. Ари, ҳәарада, аџьабаа иаҳа ирацәаны иамоуп, ауаа иаҳа ирацәаны иадгылатәуп. Маҷк иҵегьы аамҭа ҳамазҭгьы бзиан, аха ари ҳалашарақәа шыҟоу жәбоит, ари аҭаҩра маншәалоуп, избанзар иааиуа зегьы-зегьы гәаҳәарыла иаҿуп рус. Актиорцәагьы ыҟоуп, иактиорцәамгьы ыҟоуп, ус аԥсшәа ибзианы изҳәо, нас ҳҩызцәа ҳааигәа-сигәа ыҟоу, нас атитр аҟны ижәбап, 14, 15-ҩык рҟынӡа абри акино аҟны аус адырулоит. Аԥсуа бызшәа арҿиара иазку аиҭагара быжьхаҵаратә студиа аусура иабзоураны ҳаамҭазтәи амультфильмқәа Коко лымаӡа, Лука, Аҽыҵәахреи аԥшыхәреи уҳәа ирацәаны еиҭагоуп. Урҭ зегьы система интернет-провайдер зхы иазырхәо иахәаԥшыр ауеит. Насгьы ахәаԥшцәа ҩаԥхьа еиҭаргараны иҟоу афильмқәеи амультфильмқәеи асоциалтә даҟьақәа рҿы иалырхыртә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥырҵоит. Ашықәс ҿыц ауха иӡыргахоит зхала аҩны иаанхаз Макалистераа иреиҵыбӡоу рԥа Кевин изку алаф зҵоу аԥсышәала ицәажәо афильм Зхала аҩны иҟоу аҩбатәи ахәҭа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.